Taamanikkut suleqatitta amerlanersaat angerlarsinnaanngillat, politiinit tigusaajumanatik. Angalaartuarpulli nunanut illoqarfinnullu allanut iivangkiiliulu oqaluussissutigalugu. Nuliaraluunniit angerlarsinnaanngilaq. Politiillu uatsinnut isersimapput pigisavullu arsaarinnissutigalugit. Kiffartuussinerput unnuami pisalerpoq. Unnuakkut katerittarpugut ullukkullu sinittarluta. Taamaalillutalu ilisarineqarnissarput aarlerinannginnerulluni. Ilagiit siulliit qanoq pisimanerat nakussatissutigisaqaarput. Paasivarpullu pineqarnerput nutaajunngitsoq. Ukiunimi hundrederpassuarnik uppertut atukkatta assipajuinik misiligaajuarsimapput. Taamaattorli naammagittarlutik anguniagartik ornittarsimallugu. Naalakkallu oqaasiisa tuppallersarlutalu uummatigut nakussatsittarpai. Eqqaamaniarsigit ullut siulliit taamani qaammarsagaalereerlusi mikinngitsumik saassunneqartarsimagassi. Naalliutitaallusilu ilissi nammineq tamanut takusassiarisaallusi mitaatigineqaraangassi anniartitaallusilu imaluunniit allat taama pineqartut peqatigigaangassigit parnaarussaasummi naalliueqatigisarpasi pigisassinnillu arsaarneqaraangassi nuannaarlusi tamanna naammaginnartarparsi. Nalunnginnassiuk ajunnginnerusumik aserortussaanngitsumillu pisuussuteqarlusi. Hebræerinut allakkat kapitali 10 vers 32-miit 34 ilanngullugu taama allassimapput. Ukiuni hundrederpassuarni iivangkiiliu Kinami piuminaatsumi akiuussimavoq. Tummarfissinniarluni nunarpummi qaarsuliugami iivangkiiliu sorlanitsissinnaasimanngimmiuk Guutilli nammineq piffissaliussamini anguniakkani anguaa ilagiisinnilu tunngavilerlugit. Naalliutitaanerit, malersugaanerit parnaarussaanerillu kinguneranik erniinnaq iivangkiiliu Kinamut tamarmut siaruarpoq. Inuunerput atoruminartuinnaasimasuuppat qularnanngivissumik illoqarfitsinniiginnartarsimassagaluarpugut. Malersugaanittali kinguneranik sumiiffinnut tusarsimanngisatsinnulluunniit ingerlasarpugut. Politiit isumannaallisaasut uanni tigusarinneqqussummik saqqummersitsipput. Unnerluutigineqarpunga eqqissivilliornernut pisuusutut, plakatit ujarineqarnitsinnut tunngasut, assitallit bussit qimuttuitsullu unittarfiinut telefonit aqqutaasa napparutitaanut qarmanullu nivinngaatiterneqarput. Ilaatigut tigusaasarpunga, Naalakkalli qimaasinnaatittarpaanga, ilaanni nunaateqarfiup quviani angisuumi avinngarusimasumiittumi inuppassuit najuuttoralugit katerippugut. Anersaap Illernartup sunniinera sakkortungaarmat uppertut unnuaq tamaat Guutimik pallorfiginnipput. Unnulli taanna sinimmik pisariaqartitseruttorama unnersiutiginnittut nipaa qimallugu Narsaammut Marsini naatsitsiffiusartumut innariartorpunga. Sinilluaruttulernini politiit takkussimapput siuttullu tigusaralugit, taakkulu politiit biiliinut ikillugit politeeqarfilianneqarsimapput. Sumi peqquteqarnersumi ilisimasimavaat unnummi tassani oqaluussisimasunga assullu nanerusussimallunga. Paasitinneqarsimapput arlaannik sinittunga, kisianni ilisimaneqarsimanngilaq Narsaammiittunga. Politiit init tamaasa aqqusaaraluarlugit nanisinnaasimanngilaannga, isumassarsimappulli generatori nipitooq qamikkunikkut immaqa nanisinnaassallunga, erniinnarlu nipimik tusaasaqalersimapput sunaaffa qannguarsuataartunga. Politiit kamippaasa saviminertalersukkat itertippaannga. Quersuarmiinnangali silataani sinikkama katerittunut akulerusimanera uppernarsisinnaannginnamikku iperaannartariaqarpaannga. Pisut tamakkua ukiuni tulliuttuni amerlasuuni misiligaanerit naalliutitaanerillu aallarniutigiinnarpaat. 1980-ikkut aallartinneranni arlaannarpulluunniit Biibileqanngilaq. Ilagiinniittut hundredet arlerlugit amerlasuusillit katillugu testamentitaamik ataatsimik peqarput. Kinguninngualu Biibilinik takkussuuttoqalerpoq nunani allamiut katersaannik Biibilinik 1 millioninik umiarsuartigut tikeraartitsisoqarsimammat. Biibilit pissarsiagut tamarmik masapput, taamaammallu seqinermut panerserpagut quppernerilu avissaartiterlugit. Tamannali soqutaanngilaq. Tunissutimmi tamakku kuultimilluunniit naleqarnerupput. Ulluni juunip ilagiinnut Naalakkersuisut pilersitaannut akiuunnerata nalaani Naalakkami takorluuisinneqarpunga. Takorluuininni tarrarsuutip tungaanut ingerlavunga. Tarrannilu takulerpakka niaqquma qaavaniittut Biibilit qaleriit marluk. Malugilerparalu timmissatut timmisinnaallunga kiffaanngissuseqarluinnarpunga. Qaarsumut mippunga: Suli Biibilit niaqquma qaavaniittut. Qaarsumiitillunga arnat angutillu ajortut uannik uumissuillutik marrakujunnik marullunnillu milluuipput. Neriniarsaraannga uangali anersaakkut sukkulluunniit isumannaatsumut timmisinnaavunga. Naalakkallu takutippaanga uiga ilagalugu inuuneriumaagara taamaassasoq. Illuatungaatigut anersaamik kiffaanngissuseqassaagut, illuatungaatigullu akeqarpassuaqassalluta malersuisussanik uatsinnik suujunnaarsitsiniarlutik. Anersaamiilluta taamatut timmissaagut, mikkaangattali inuuneq taamaattoq atortassavarput. Taanna inuunererumaagara pillugu ersarissumik takussutissiissutaavoq. Taamanikkut paasinngikkaluarpara ukiulli ingerlaneranni Naalakkap takutitsisimaneralutorluinnaq pisoqartoq paasisarpara. Qulequtaq alla. Petrusip Guutia guutigaat. 1983-imi Kinami pinerlunniartarnerujussuit nalliussuupput. Inuernerit, aallarussinerit, pinngitsaaliilluni aningaasannanniarnerit atortittartoqarnerillu. Naalakkersuisut paasileramikku tamakku aqussinnaajunnaarlugit pinerlunnianik akiuiniarluni suliniuterujussuaq aallartippaat. Pinerluutseqarsimasorpassuit tamat takusinnaasaanni toqumut pillagaapput, ajoraluartumillu ilagiit illuni katerittartut aamma pinerluttutut isigineqarput. Pissutigalugu 3C Kirkemut ilanngunnikuunnginnatta. Inuppassuit ilagiinnut illuni katerittartunut ilaasortaasut tigusaajartorput, pillakkallu sulerulutsinneqartarfiinut ingerlanneqarlutik. Henanimilu inuppassuit Jiisusimut uppernertik pillugu toqutaapput. Taamatut amiilaarnartumik malersugaaleruttulernermi qatanngut Xup eqqarsaatersuumminik tusartippaanga. Kinami ilagiit illuni katerittartut pillugit siunissaq peqqissaarussamik eqqarsaatigisariaqarparput. Mikisutigut aalajaatsuusariaqarpugut. Tamatumalu ilutigisaani angisuut Guutimeersut upperissallugit. Guuti oqaatsimigut uatsinnut ilikkartikkussutai ilinniartariaqarpagut. Inuunitsigut misilittakkatsigut naalliuutitigullu. Taamaattumik qinoqatigiittarnerujussuarnik aallarniisariaqarpugut Guutillu saammaanneranik saqqummersitassaanullu qilanaarluta. Ilinniarfinnik aallarniisa iivangkiiliulu nunatsinni sumiffinnut tamanut siammarlugu piareersimanerusariaqarpugut sakkutuut Guutip ilagiissaannik qajannaallisaasussat piukkunnarsarnissaannut. Qatanngut Xup atuagaaqqiorpoq. Taannguutilimmik Kinami ilagiit illuni katerittartut ineriartornissaat. Tunngavissatsinnik arfineq-marluusunik Biibilimeersunik nalunaarsuisimavoq suliariniakkatsinni aallavigisassatsinnik. Guutili qutsavigaara ilagiit illuni katerittartut pillugit sulinissatsinnut aallaaviussaqaleratta. Tamannami tikillugu Kinami sulinissatsinnut sumilluunniit najoqqutassaqarsimannginnatta. 1983-imit ullumimut iivangkiilius siammarsimavoq. Suleqativullu sumiffinnut pingaarutilinnut tamanut aallaqartinneqarsimalerlutik. Anersaamit siulersorneqartilluta nunap immikkoortuata chanci maluginialerparput, taamaallaat ikittunnguanit nalunaajaaffigineqarsimasoq. Ilagiimininnguit nunaannarmiittut kaammattorneqarnissaminnik ilinniartinneqarnissaminnillu pisariaqartitsipput. Shaanximiippoq illoqarfik Xi'an, Kinami oqaluttuarisaanermi illoqarfiit pingaarnersaat. Nunap immikkoortua taanna ilisimaneqarpoq allanit tamanit iivangkiiliumik akerlilersuiffiunerpaajusutut. Henanimi qinoqatigiinnermut ilaatillugu ilisimatinneqarpunga Shaanximi ilagiit allassimasut aallartitsivigeqqullutik ajoqersuisussanik ilagiinnillu aallartitseqartussanik. Oqarfigineqarpungalu: Ulluni kingullerni marlussuni iisinnginniarlutalu qinusimavugut, qinnuteqaat taanna pillugu. Isumaqarpugullu illit qatanngut Yun Guutip Shaanximukaqqugaatit, qinnuigaatsigit marlunnik ikiortilerlutit Shaanximukaqqullutit. Ingiaqatissatit arnat oqaluussinermi misilittagaqanngikkaluartut aqqutaani ilinniartissinnaavatit, iivangkiiliu pillugu akiuuttuupput uummatimikkullu iluunngarlutik tarninik annatsitserusuttuullutik. Unnuk taanna qimagutsinnata Guuti qinnuigaarput inuit uummataat siulersussagai Guutip oqaasiani ilassinnissinnaalersillugit qinunitsinni amiilaarnartumik tarnimalu itinersaanik sajuppillatsitsisumik takorluugaqarpunga. Eqqanniittut oqaluttuuppaanga quersaartissimagitsik suaarsimagama: Halleluja, Jiisusip aavata ajugaaffigaatit. Tamarmik qinunerminni nipangerput aperalungalu susoqarnersoq. Kiaguttuinnaallunga oqarpunga: Amiilaarnartumik takorluuivunga. Uumasoorujuup qernertup amiilaarnartup malippaanga. Kiinaa amiilaarnartumik iloqissersimavoq. Nunamut naqiguppaanga naamalu qaanut pilluni nikuissinnaajunnaarlunga. Assami illuanni toqqusassisimavaanga qimilerlungalu. Assamilu illuanik pussugutaasa tiguai qanera matuniarlugu iluamik anersaarsinnaanngilanga. Taava inngilimik nukittuumik timmilluni tunginnut ingerlasoqartoq takuara. Nukikka tamaasa atorlugit uumasoorujuup isigaasigut toorpara. Nunamut orluvoq, uangalu inngilip tigummillunga isumannaatsumut pissuppaanga. Suaartarpungalu: Halleluja, Jiisusip aavata ajugaaffigaatit. Taanna oqaluttuareerakku qinuvugut nerliiviliaqatigiillutalu Naalakkallu saammaanneranut tunniulluta. Taava qatanngutsillu taakku arnat inuusuttut marluk nunap immikkoortuanut Shaanximut aallarpugut, tassanilu Antimut Jiangnanimut pilluta. Tamanna avinngarussimasuuvoq qaqqartuujullunilu nunap immikkoortuani kujasinnerusumiilluni. Inuit piitsut tamaanimiut suliluunniit inunnik takornartanik takusimanngisaannarput. Tikinnitsinni kristumiut tamaaniittut kalerrinneqarput, erniinnarlu ulluni pingasuni katereqattaarnissat aaqqissuunneqarput. Siuttut amtinit assigiinngitsuneersut katersuupput. Ulloq siulleq oqaluttuarisaanermi sanningasullip aqqutaa ajoqersuiartortitsinerlu eqqartorpakka. Ullup aappaani nalunaaqutaq ataatsip missaani nipaaruppunga. Siunnersorpaanga qasuersaassasunga qatanngutillu arnat sinnerlunga ajoqersuisussat, taamaattumik qatanngut Yuan qinnuigaara ajoqersuissasoq. Arnat taakku arlaannaalluunniit katersorsimasunik oqalussinnaanngisaannarpoq. Qatanngut Yuan ima annilaangatigaaq allaat seeqqummerluni qiallunilu Biibilia natermut nakkarpoq, tamarmillu misigeqatigalugu qinnuppaat. Inimut qasuersaarfissanukaanneqarama nallarpunga, ullaarlu tamanna oqariartuut saqqummiussimasara eqqarsaatigilerlugu. Taava nipiliorpalummik tusagaqarpunga: Politiit arlallit matu tukerlugu ammarpaa siniffimmiittungalu nanerlunga. Politiit ilaata nanerpaanga assamminillu illuani toqusassiutigalunga kaasarfissorpoq kinaassutsiminullu ilisarnaatini ammullugu suaarlunilu: Isumannaallisaasuneersuuvunga, illimmi suminngaanneerpit? Erniinnaq takorluukkanni uumasorujuk eqqaalerpara. Politiit allat marluk allunaasamik tigusipput, talikkalu sukangasuumik tununnut pisillugit qilersuullugit. Ilaatalu iikkamiittoq sanningasoq aappaluttoq imatut allannertalik: Guutimik silarsuaq ima asatigaa, aqqarpaa. Saamiata tungaani allassimavoq. Sanningasulimmi nivingavoq. Talerpianilu ajortigut tamaasa imminut pisippai. Politiit oqaatsit atuarpaat illaatigalugillu. Sanningasut tiguaat uannullu qilersuullugu. Taava isimmissarpaanga nissukka talikkut sakissakkullu saneqqakkullu. Illup piginnittaa takkuppoq, qinnuigalugillu iperaqqullunga oqarpoq: Angut taanna pitsaasuuvoq, ajortumik iliuuseqanngilaq. Taanna pinnagu uanga tiguniarsinga. Politiit isimmissarlugu ajattarlugulu anisippaat suaartarlutik: Angutit taassuma akiitsui akilersinnaanngilatit. Kristusip sanningasulianik timinniittoqartillugu ataqqinarsisitaaneq aatsaat misilippara. Taava ajugaasimarlutik ingerlatilerpaannga aammik ulikkaarpunga annersangasimallungalu. Illoqarfimmut Sjaarnanimut pigatta taava versi eqqaalerpara: Isumaqarpugami Guutip uagut apustiliusugut nikanarnerpaanngortissimagaatigut, soorlu toqutassanngortitat. Paulusip Korinthimiunut allagaani siullerni kapitali 4 versi 9. Taama allassimavoq. Illoqarfiullu inuisa takummannga sanningasumik aappaluttumik nassataqartunga oqaluttuaq ingerlaalersimavoq. Jiisusi Henanimioq tikissimasoq inuppassuillu takusassaq tupinnartoq takuniarlugu takkussuupput. Aqqusinertigut ajakattarineqarpunga politiit biiliata kingornatungaani højttaleritsigullu suaartartoqarpoq: Angut una Henanimi takkussimavoq, Jiisusi oqaluussissutigiartorlugu eqqissivilliortitsisuuvoq, inunnik paatsiveerutsitsisimavoq. Ullumikkut isumannaallisaasunit tigusarineqarpoq, sakkortuumik pillarniarparput. Marullumik seeqqumiartinneqarpunga. Politiinik sakissakkut kiinnakkullu annersarneqartillunga. Tununnillu isimmineqartarniarlunga. Kiinara aaginnaavoq, anniarnera akiorneq ajornangajavippoq. Tassanilu nunami orlugatillunga ilisimajunnaangajappunga. Makitippaannga pinngitsaalillungalu suli aqqusineq alla ingerlavinngitippaat. Inunnut sapinngisamik amerlanerpaanut amiilaarsaarutigalunga takutinniarpaannga. Niaqora massitippara. Inuppassuillu takullatsiarlugit ilaasa naakkigalunga qiapput. Tamannalu takugakku uppernikkut assut nakussatsitaavunga periarfissaqaleramalu arnat ilaannut oqarpunga: Nalligeqinanga, nunatsinnili inuit tarnigit tammaqqasut qissatigikkit. Isiginnaartut tusaraminnga suli annermik qialerput. Ullup affaa aqqusinertigut ingerlanneqarpunga, unnummallu politeeqarfiup silataanut naatsiiviusumut pissuppaannga. Allunaasat qasukkaamisimanngilaat, sanningasutilli peerpaat, taava apersuisarfimmut angisuumut mattuppaannga. Matu savimminiuvoq igalaallu silataatigut saviminertaqarlutik. Politiit ajorpasissorujussuarnik kiinallit sukangasuunik nipeqarlutik apersorpaannga. Uummatikkullu Naalakkap oqarfigaanga: Sumiiffimmi isertortumi uani ataatap paarissavaatit. Suaarpaanga: Suminngaanneerpit? Henan, akivakka. Taava eqqaalerpara Henanimi ujaarineqarlunga. Aalajangerpungalu illoqarfimmi amtimillu suminngaanneernera taajumanagu. Uppertumik navianartorsiortikkumannginnakkit. Taamaattumillu oqaqqikkumajunnaarpunga apeqqutaallu akissaarlugit. Malungaaralu Biibilimi Daavip Iliorsimaneratut Guutip silanngariartuusaaqqungaanga. Taava natermut nallerpunga. Silanngariartuusaarlungalu isikkakka tamanut tamaanga saateqattaarpakka nioqqulaartutullu qitseqarlunga oqanngivippungalu. Politiit annilaangalerput qularinngivillugu nioqqulaalersimasunga. Igalaatigut isiginnaartorpassuanngorsimapput. Politiit ilaat allaffimmukarpoq Henanimi pisortanut sianerluni paasiniarniarlugu kinaanersunga. Apersuisullu malippaat oqaatigineqartut tusaajumallugit. Inimut kisima qimappaanga matulu matullugu suli sukangasuumik qileruteqarpunga qimaanissaralumi ilimagineqanngilaq. Isiginnaartullu sianerniartoq malittariumanerugaat igalaamillu qimagullutik. Isigineerunniariarama anersaap illernartup oqaluutilerpaanga: Petrusip Guutia Guutigaat. Eqqaalerpara inngilit parnaarussiviup matua ammarsimagaat Petrusilu qimaasinnaatillugu. Inngilimmi tamarmik tassaannginnarput anersaat kiffartortut, aallartitaasartut annassummik kingornussisussat ikioqqullugit. Hebræerinut allakkat kapitali 1 vers 14 taama allassimavoq. Allunaasaq talerma qilerutaat nammineerluni qilerussaarpoq. Allunaasaq nusunngilara. Assakkali tununniitiinnarlugit aalajangerpungalu qimaariarniarlunga. Tiguneqarumalu oqassamaarpunga anartarfiliartunga. Suli talikka tununniutillugit kigutinnik matu tigummiviatigut ammarpara inimillu apersuisarfimmi anillunga. Piffissami tamatumani Guutip uppernermik sapiissutsimillu tunivaanga. Imminullu eqqaasippunga Jiisusi Kristusip aavata paarigaanga. Inuit isiginnaartut akornisigut ingerlavunga. Kisianni arlaannaataluunniit unitsinnangalu oqarfiginngilaannga, soorlumi Guutip tappingersiissimagai takusinnaajunnaarsillugu. Naatsiiviusakkut ingerlavunga. Anartarfiit tungaannut apersuisarfimmiit isikkanik 30-nik ungasissusilimmut. Taava sukkasuumik allunaasaq peerpara. Assakkami talikkalu tuikkalu taama sivisutigisumik qilersorneqarsimanerminik malugisimasaqanngimmata. Isaaffissuaq parnaaqqavoq. Tamannalu 2,5 meterisut portutigisumik cementiusumik qarmaqarpoq. Qaavatigut igalaaminernik nuisassunik pilersugaalluni. Sivikitsumik qarmaq isigimmersorpara naalagarlu qinnuigalugu assakka timigalu ajorunnaarseqqullugit. Aalajangerpunga qarmaq qulaallugu pissinniarlunga. Qanormi allatut iliorsinnaanera naluara tigusaaqqavungami. Sukkulluunniit politiit takkussinnaapput tigullungalu. Pisoq tulliuttoq inuttut eqqarsartaaseq atorlugu ajornartuuvoq. Guutili uppernarsaasoralugu oqassaanga oqaluttuara ilumoortuusoq. Siullermik sapinngisamik qutsisumut qarmakkut majuarpunga. Silataaniippoq meterinik pingasunik silitsigisumik imiissivik ammaannartoq. Tassani qarmami ikioriarfeqanngitsutut uninngatillunga kivinneqariasaarpunga qarmallu silataanut miloriunneqarlunga. Imatut ungasitsigisumut pissippunga allaat imiissivissua tamaat qulaallugu. Eqqarsaatinnut allassimaffik takkuppoq: Illit ikiuinikkut qarmat aseruaavakka. Guutima ikiuunneratigut qarmaliat qulaallugit pissillunga. Samuelip allagaasa aappaanni kapitali 22 versi 30 taama allassimavoq. Petrusip Guutiata tupinnartuliakkut qarmaq qulaallugu pissitsippaanga aniguisillungalu. Isumaqarpungalu inngilip takorluukkanni takusimasama kivissimagaanga. Qaqqat taarsereersimapput, sumut ingerlanerlunga nalullugu qattunertigut orpippassuartigullu ingerlavunga. Taamaallaat politeeqarfiup sapinngisamik qimatsernissaa eqqarsaatinniippoq. Arpatsillunga naalakkama qujaniarlunga allassimaffimmik issuavunga. Taartumik qaammaqqutitut qinngorsimassaaq peqqusersuitsunut. Saammaalluni naakkinnillunilu iluartuullunilu Pataalinngisaannassagami iluartummi eqqaamaneqartuassaaq. Ajunaarnermik nalunaarut anilaarutiginngilaa, uummataa eqqissisimalluinnarpoq. Naalagaq tatigalugu aalajaappoq ersigisaqarnanilu. Takussavaa akeqqama ajorsartitaanerat. Tussiaatit 112, vers 4 aamma 6, 8-lu. Taaginnarmi arpatsillunga arlaleriarlunga quaattarpunga, Guutilli siulersorpaanga saammaannermigut naassaanngitsukkut. Tiimerpaaluit ingerlanerani qaqqat marluk qarsullugillu kuuk ataaseq ikaarsinnaalerpara. Taava taaginnarmi suaarpallattumik tusarpunga: Qatanngut June, sumunnarpit? Angut aggerpoq aperalungalu: Qatanngut June, sooruna taamatut isikkoqarpit? Aak, assannilu killianerit takulerpai oqarlunilu: Susoqarami-una? Unnuaqeqqata missaaniippoq. Kinaasoq takusinnaannginnakku aperaara: Jiisusi upperaajuk ilisarisimavinga? Angut akivoq: Ippassaq ullaarlu katerinernut ilaavunga, ullumili nipaarukkavit angerlarpunga suliassaq.